Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi aql-aɣ nqesd-d afellaḥ yettṛebbin lmal. Afellaḥ yettṛebbin lmal d afellaḥ diɣen izerrɛen leḥcic. I lweqt-agi yella leḥcic-agi i isett lmal d azegzaw. Gar-asen di lweqt-agi leḥcic-agi i yumi qqaren le trèfle. Le trèfle d leḥcic i tteẓẓun ifellaḥen di lweqt am wagi, d afellaḥ-agi uɣur nella ass-agi ad d-yeqqar di septembre, zik lḥal yeẓẓa-d leḥcic. Tura ad d-iḥucc tiremt ara yečč lmal-ines. Leḥcic-agi n le trèfle d leḥcic yesɛan ayefki. Mi ara d-nerẓ ad t-id-nwali leḥcic-agi, ad d-naf dɣa akka i d isem-is, yesɛa tlata tewreqtin. Le trèfle-agi, trois, trèfle iruḥ-d di tlata tewreqtin. Ma ad nwali amek i d-ittruḥu d aɣeddu, ata uɣeddu n le trèfle. Mi ara yeswa akkagi aman, ad tafeḍ icuf, yesɛa ṭṭɛama ara yečč lmal, lwerq-is diɣen d win yesɛan ayen ara yečč lmal yelhan. Belxuṣuṣ i wayen ɛnan ttrebga n tfunasin n uyefki, imi ayefki d aman, ula d wagi yesɛa aman, u igellu-d s wayen yeḥwaǧ uyefki-nni. Dagi afellaḥ yettṛebbi ciṭuḥ lmal, yessexdam ttawil amecṭuḥ, ayen imi neqqar agwerraṭ. Agwerraṭ d lḥaǧa i yessexdam ufellaḥ s ufus, iḥeggu-d lmal-is. Dagi afellaḥ yenna-yi-d belli yettḥuccu snat tiram. Tiremt n ṣṣbeḥ yettawi-tt ar wanda yettṛebbi lmal. Ma d tiremt-agi n tmeddit, ad iḥucc tura dagi, umbeɛd ad iruḥ ad d-issufeɣ lmal-ines di tasmuḍi. I tasmuḍi ad t-id-yawi ar dagi, ad t-ixdem d armuɛ, wa d-iɛass kan lmal-is amek ur keččmen ara ar uɛerqub-agi n le trèfle. U yernu imi sexdamen ttawil-nni s wacu i kessen lmal yesɛan trisiti s la batterie, d ireẓwi s wacu i d-ddawaren dagi. Xas ad d-ruḥent tfunasin, ur keččment ara ar uɛerqub-agi mazal ur iḥucc ara. Taḥeccact n leḥcic-agi tbeddu i mois de décembre. Acki ara yerwu aman, ḥseb kul snat ar tlata smanat afellaḥ ad d-yuɣal ad iḥucc. Wagi ay t-iḥebsen d lḥamu. Ad iṭṭef akkagi, ad d-ittɛawad alamma d lweqt n lebḥayer, mois de juin ma yili wezɣal ameqqran. Dinna leḥcic-agi ad d-yexdem ajeǧǧig. Ajeǧǧig, win ara d-ixemmen zerriɛa, dɣa ifellaḥen ttekksen-d nnṣib n zerriɛa, imi lbiɛ n zerriɛa di lweqt-agi teɣlay. Wagi d afellaḥ aqdim, d lɛebd ameqqran, d amusnaw. Wali yeɛni ula d lxedma-s amek twenneɛ, amek ruḥen yeɛni d iṭaluten, wala amek i t-id-ittekkes s ṣṣenɛa, s lmeɛna. Hatah. Ifellaḥen di tmurt-nneɣ xas yettṛebbi lmal ameqqran, u baqi ad tafeḍ yesɛa taqeḍɛiwt n lmal amecṭuḥ. Dagi yesɛa tixsi d mmi-s, imi afellaḥ iḥemmel ula d lɛid ad tt-id-yexdem s yiman-is, wagi diɣen d aqelwac. Ayen ara yečč i twacult-is dɣa atan i twacult, ma yesɛa kra n zzyada n lmal amecṭuḥ, ad d-iɛiwen yis di lweqt-nni n lɛid. Dagi lmal amecṭuḥ, wakken ur iṭurru ara, yeqqen-it kan s temrart ar dagi. Ifellaḥen di lweqt-agi, zzyada ɣef leḥcic-agi, ttawin-d diɣen leḥcic d lbuṭat n ṣṣifa tajdiṭ i d-innulfan di lweqt-agi, d leḥcic i d-itteddun deg ibaluyen. Ibaluyen-agi n plastik. Wagi d leḥcic, atay ubalu n lqerḍ n leḥcic. Ayen imi qqaren la technique n l'ensilage. Wagi xas yeqqim di berra, ur t-ittaɣ wara, imi atan yenneḍ daxel n nnilu. Sexdamen aṭas n ttawilat di lweqt-agi, ilmend ad qablen amɛic. Dagi afellaḥ ihegga-d anṣib, yessemd-d leḥcic. Iwakken mu tikfa ara ayen i ixeddem deg wakal-is, daymen lmal yesɛa acu ara yečč. Diɣen daymen ad tafeḍ abarrak am dagi d la serre. Ur yeḥwaǧ ara ad ibnu s uparpan neɣ s llajuṛ ayen ɣlayen. Dagi d la serre ixedmen s wuzzal, yessexdem-as lbac-agi awraɣ iǧehden. Umbeɛd yejmeɛ lɣella n lqerḍ daxel-agi. Afellaḥ ilaq ad ittmeyyiz, ur yettɣimi ara alamma ixuṣ di lmakla lmal-ines. Afellaḥ ittḥebbir iwakken ad ijmeɛ amɛic. Ha-tt-ay la serre, yeɛni d lḥaǧa irexsen, kul afellaḥ izmer ad tt-yexdem. Ur neḥwaǧ ara xilla umeṣruf. Ilaq akkagi i ilaq ad ttxemmimen ifellaḥen-nneɣ di lweqt-agi. Tiwwura dɣa d ciṭuḥ kan akkagi n liṭul, ayen imi qqaren les structures légères. Nekkini d yiwen yetteɛǧab-iyi lḥal ma ad d-afeɣ afellaḥ ur iṣerref ara xilla iṣurdiyen, ama ɣef lkuri, ama ɣef umkan anda yettejmaɛ lqerḍ. Atay tura dagi ad nwali afellaḥ ihegga-d lqis n wemɛic useggas. Ma yesɛa lqerḍ i yexdem netta, dɣa ad t-id-yekfu, Allahumma barek, mulac ma tewwi-d ad d-yaɣ di lweqt-nni mi ttbuṭin. Akka i d lxedma n tfellaḥt, akken qqaren ameyyez uqbel aneggez. Ur tettaǧǧaḍ ara lmal-ik alamma d lweqt-nni n leɣla, umbeɛd ad teqqareḍ yeɣlay umɛic. Lmal di lweqt-agi n tefsut, am akka i d-nettwali akessar-ina, ay yettmerriḥ di berra. Ciṭuḥ n ẓẓerb, lmal ad t-iwet ubeḥri, wa t-iwet yiṭij, imi iṭij-agi d ayen d-ittawin les vitamines C. Akka lmal ur yettaḍen ara. S iwellihen-agi i d-nefka ɣef ttrebga n lmal d wemɛic n lmal. Ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen ncallah. Fi laman.